Вӗсем чир-чӗртен сипленмелли ҫӗнӗ йышши вакцинӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ, сайра-хутра тӗл пулакан чӗрчунсене вилӗмрен хӑтараҫҫӗ. Вӗсем этемлӗхе самай усӑ кӳме палӑртнӑ. 460 ҫамрӑк тӗпчевҫӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш Михаил Беликов. Михаил Беликов пиллӗкмӗш класран хими тӗнчине путнӑ. Халь Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ. Ҫулталӑк аспиранчӗ конкурсра 2011 ҫулта ҫӗнтернӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӑл ишме, чупма ҫӳрет. Вырӑс литературине юратать. Информаци упрамалли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртесси пирки татса калаймасть-ха, анчах та ҫак проект молекулӑсен шайӗнче пулмалла тесе шутлать ҫамрӑк тӗпчевҫӗ. Ун чухне вара флешкӑсемпе информаци упрамалли карттӑсем кирлӗ пулмӗҫ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Александр Петров, Республика.